amigos, ¿cómo están? Aquí estoy yo con un nuevo cuento. Este cuento se llama Ronquidos. ¿De qué se tratará? Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que ronquido y el gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Otro ronquido del perro. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ronquió el perro. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Y el perro, un ronquido. Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y ¡me!, gritó en la oreja de perro. Y el perro, ronquido quedaba. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? ¡Qué genial! Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau. Y el perro que hacía ronquido. Y vaca hizo mu. Y el perro hizo ronquido de nuevo. Y oveja hizo me. Y el perro ronquido otra vez. Y cerdita hizo ¡ay! Y todos los cerditos hicieron ¡ay! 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 Y el perro ronquido otra vez. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y el perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato y vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. ¿Y qué hicieron? Oh, cada uno daba ronquidos, estaban muy cansados. Y el perro se puso a jugar mientras los animales de la granja dormían. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Y ya saben, nos vemos la próxima.